Nei lahpeh uvin, Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Ahina bana, tu masang jep in, Dinglen lampi a, akhalang eikap peh uvin, media imu diu ahi. Hiche Tangkhul te chenna bulu dinga, mipi a, akigot jing lai in, ilamkai hovin eikham uleh, Pathen oite lamkai kithunun te hijeh uvin, akhon u akeh uvin ahile, Pathen in phulah chu kei kinei e tin, mi ni amaho le amaho chunga kithatona aphu eilahpeh kit tauvin, Pathen thangvahna eipeh kit un ahi. Kasopite ho, tuni hin lunghem le jong leu hen, Pathen a ikisun nau ilhahsuh lou diu hi katepna nom ahi. Ahile hiche ban in, ikho mona neilou, ihung bulu vang uvin, tunia hi isei khel lou le, eiho sanga amaho hi double hi maithei diu ahi. Hiche chu Pathen in eiumpi nau ahi. Ahile tunin Pathen in eiumpi e tia hi ikimohsuh thei diu ahipoi. Mihem hina in eihon jong lunggel nei angai in. Tunia hi CSO lamkai hihen lang, muntin gamtin a, adeh a, ichennau Lhangjol sunga, Kukite chenna Lhangjol sunga, Mister Lenlal Sinlhou Kuki, aban le Mister Paominlun Haolai Kuki. Nangni lungdamsa hi, namu pha hen lang, nahet pha hen lang, nahet pha lou jongle, Delhi tulpi sunga cheng, nanam mite ho hin, tuni hin, kajana salam sangpen kahin pe uvin ahi. Nangni jong lungmong in che uvin, lhaje uvin. Tunia ahinkho achan hun hi, amanin aju don jeh a achan ahipon, a-eltol jeh a athi hun jong ahipoi. Anam mite, nunao chapang khu hephalou ho, hinkho hu dinga che. Nang le kei, khonunga i future ding u, nampi semdoh dinga, nampi galsat dinga ana che teni hi. Tunin Delhi tulpi sunga simlai chapang, kiloikhom hihen lang minu mipa hijongle, nangnin tunia nahinkho nasol masat hi, keihon jong hinkho a hi kahin suhmil lou diu ahi ti hi gaphondoh nom u ahi. Chule tunia ilunghempi bang uvin, eihon jong amaho insung ithuhnatpi nau le, amani nampi dinga hinkho apohdoh bangin, tunia kiloikhom khangthah hon jong, ihinkho uva, inampi diuva, changing ipi hung um thei ding ham, ti hi athu mai hilouva, a practical a ipohdoh thei khop hel diuva, Pakai mina ikitep nau ahin, tunia mipi hijat hung khom ho jouse jong hi kidang kasa in, tunia in langa kimanchah ho chu imu soh kei diu ahin, tuna aum e ti kal chu eiho dingin seidang aumpoi, ahinla tunia eihon ithum diu chu, eiho tobang banga chu Egypt gamsunga chu Israel ten soh le sal a um a, nam genthei, nam lengvai, nam musit tah a hinkho ana man u ahi. Amahon jong Pathen ana bel jeh uvin, Pakai Pathen in Egypt gamsunga achate Israel te puidoh dingin, Canaan gam khoiju le bongnoi lonna gam lhutpi tei dingin chamlhatna amu theina diuvin, ipu Mose ahin manchah banga, eiho nam sunga jong thingnoi hihen, sungnoi hihen, tunin ajaphachan in ja hen. Koima koima na hipoi, inam sung u puna lam valte. Kei banga puna dihsa kei jong Imphal a tarik 3, 2023 jana, alei agou phai sunga dinga akichai masapen kahi. Bel ding dang kanei poi, Pathen kabel ahi. Tuni inampiu Pathen bel u hitin, eihon hapbel in bel jong leu hen. Tunin CSO, thingnoi, sungnoi, nanam mite uvin Pathen kabel u hi, nahon mohsen in koi hih uvin. Tunin ajah nom u le jao hen, akhoh poi. Inam sung uva changing khat beh hi, inampiu mina ahung potdoh tokah in, itoh gao, itoh hui, nunchom pou tin malam son jing u hite ti hi gaphondoh nom jong ahin, kabana sei ding jong um ding ahi jeh in, hichan chun chai inge kate.